gẹ́gẹ́ bí a ṣe dáyé bá tí a gbọ́ nínú ìtàn. Ọbàtálá ni ẹni àkọ́kọ́ tí Olódùmarè kọ́ fi òye òòṣà ẹ̀rìndínlógún dídá tó kọ́kọ́ fi yé. ẹ̀rìndínlógún kì í ṣe wípé nǹkan kan tó àrùn kankan jókòó tí a kọ́ rò. Olódùmarè iná sọ̀kalẹ̀ sọ́wọ́ Ọbàtálá ìtí wọn fi ń pè ní ìdáhùsà torí Ọbàtálá ọba takuntakun òun ni àgbà nínú òòṣà, ọba tí dójú ti dámú, kò ságbà kan tó ju Ọbàtálá lọ. tí a bá dá òòṣà ní àwọn tí wọ́n sì mọ̀ òòṣà tí a bá dá náà yóò papọ̀ mọ́ pé bóyá àwọn onífá náà dá tí ó sán pẹ̀lẹ́ nǹkan kan náà ni yóò jàrá wọn. Níbẹ̀ ni Ọbàtálá ló gbé yà fún Ọ̀ṣun tọ́ṣun náà fi ń dáṣà. Ibẹ̀ ló gbé yà tó gbé yà fún Ṣàngó Ṣàngó náà fi ń dáṣà. Bẹ́ẹ̀ ni ó yà fún Iyemọja tó náà fi ń dá. Gbogbo àwọn òrìṣà kọ̀ọ̀kan tí ń lo ẹ̀rìndínlógún yìí láti ọwọ́ Ọbàtálá ni. pé kò síbi kan tí yóò gbélé dáṣà bí babaláwo ti ń dá ọ̀pẹ̀lẹ̀ tí a ti ń sápẹ̀lẹ̀ bẹ́ẹ̀ náà lolóòṣà náà sì ti wà látayébáyé ọ̀kan ògúnra wọn lọ́wọ́ kálukú wà ọ̀dà wà Olódùmarè ló ṣẹ̀dá wọn.